No niin, tere tulemassa Tetrissä. Ja olemme siis taas kandmas üle mängu Kuulbet Hockeyliigast, kui kohe-kohe on siis algamas Haabersti jäähallis kohtumine HC Pantri ja küllasõitnud Narva PSK vahel. Pantrite jaoks siis jätkuvalt hõbeda jaht Eesti meistrivõistlustel käimas on ja ka Narva jaoks käib veel heitlus siis neljanda koha nimel, et karika mängudele play-offidesse pääseda. Ja on ka mõlemad võistkonnad ju tegelikult alles eile mänginud. Pidi siis Panter tunnistama Tartus 5-3 Tartu paremust ja Tartu ka eile oma viimase põhihooaja mängu järgselt karika ja medalid Eesti meistrivõistlustelt kätte said. Eesti meistritega tegu on ja teises kohtumises eile Kohtla-Järvel siis Narva PSK pidi tunnistama HC Everesti 7-4 paremust. Täna siis jällegi jah, mõlemad eilse kaotanud võistkonnad siin siis omavahel veel nii-öelda viimaseid põhijooaja mänge mängimas. Aga kogu võistkonnast siis alustame ka. Väravas täna jällegi Villem-Hendrik Koitmaa, esimene viisik nii nagu eilegi. Võrang, Parras, Sillandi, kaitses Kerna ja Tammeorg. Ja Narva poole pealt siis alustab täna väravas Kolossov. Ja esimene viisik siis Bogdanov, Ilin ja Ilin, kaitses Titov ja Antsevski. Ja peakohtunikeks siis meil täna number 16 Artjom Jeremejev, number 4 Anton Semjonov, joonekohtunikeks number 88 Toivo Tilku ja number 99 Jegor Loginov. Aga siit siis juba jah, esimene lahti vise Pantritele, Kerna. No ei leia seda sealt kohe läbi, aga tuleb Tammeorg kõrvalt päästab, no otsooni ei tule. Antsevski, ohtlikult. Ja Narva poole peal jah, siis number 16 on Ilja Ilin, kes tegelikult hooaega alustas meil peatreenerina ja täna siis mängiva treeneriga tegu on. Siit Tervusini peale vise, nüüd Tammeorg peale vise, jah. Kerna lööb siin Antsevskile vastu taguotsa tundub. Nüüd tuleb see Litter ka lõpuks soonist välja, Ilin, Litter risti sügavale, seal Tammeorg käega vahel. Ja nüüd ei ole seda kuskile panna ja läheb pikaks ka. Nii ta on ja Pantrit siit Tammeorg ise enam vahetusse ei jõua. Aga nii ta on jah, et täna siis mõlemal võistkonnal siin hirmsasti punkte tarvis on. Ja iga punkt siin mängus on väga oluline, sellepärast et kohad ju veel tegelikult täitsa lahti. Ja seda siis teise kolmanda koha arvestuses ja neljanda viienda koha arvestuses. Eesti meister siis meil täna juba teada, jah. Tartu vält 494 kõik mängid peetud ja Eesti meistritega tegu on. Baranekid siin kahe peale teevad sooni ja siia see rinnak lõpeb. Pantrite siis teine viisik jääl, Narval samamoodi. Ja Narva ka täna ikkagi üllatavalt pika pingiga, et kolm viisikut on täis ja on ka veel 16. mängija. Siis nende kohta on juba päris hea ja Pantrite siis ka kolm viisikut ja kaks mängijat veel juurde. Eriti pühapäevased mängud, mida oleme pidanud sinna takkajärgi mängima, kuna esimese poole aastaga ikkagi meil mänge omajagu koronatõttu ära jäi, siis Narval on olnud ka probleeme just pühapäevaste mängude nii-öelda komplekteerimisega. Aga täna tundub, et siin on osa jah, 16 mees kohal, et Narva oleks päris kõva saavutus ja oli ka ju eile mäng, nii et ja viskab siit meil Soorov praegu tagant ristnurgast üle ja taas välja. No Rabatinski ei saa Litrit kätte, Baranek ja see vise ebaõnnestub. Meil Soorov uuesti tõstab seal keskelt läbi, aga seal Parras jalaga vahel Sildre. No jääb seal Litrist korraks ilma, paneb ikkagi selle sügaval ära Parras. Siin Miinini kepp vahel. Saab Rabotinski Litri, Kirillov.
Eber kaitses, seal saab litri aga ainult korraks miinimum võimalus visata ja läheb sealt rikosetiga see praegu kaitsevõrku. Aga kindlasti usun tekivad siin võimalused mõlemale poolele ja kindlasti saame täna väravaid siin näha veel. Ja täna juba päeval toimunud naiste hokiliiga kohtumises, mis oli ka ühtlasi tänavuse hooaja viimane mäng Viljandi jäähallis. Võitis seal siis Tartu oma võidu 3-0 säde, siis Fuurijaid Viljandist võitsid. Ja vaatame siit võrang tuleb litriga, ei avandust Tobola. Saab ka korraliku keha seal, aga jääb litri peremeheks. Sööd ka siit Kernale veel, aga see võik natuke ebaõnnestub. Uuesti Kerna litriga, Tobola. Ja tuleb see litter ikkagi tsoonist välja. Ja ei jõua see litter ka Tšarkovskini siit praegu. Aga hästi siin Sillandi vahel, aga litri ikkagi saab Narva. Läheb siin Ilin survet andma, aga keerab sealt tagasi ja tullaks juba teisele poole, kui Tov kaotab litri. Ja tsoon ka, aga siin Narva oli natuke rabe. Vaatame, Ilin saab litriga tsooni. Ei suuda seal seda võrangu vastu hoida. Nüüd nii ka äärest üles siis Sillandi, sama äär veel Parrasele. Aga ei jõuta sinna ja läheb siit ka mäng koha edasi. Antševski äärest üles Ilinile. Bogdanov. On raskus on arval tsooni saamisega. Saab siit Parras ka veel korraliku keha Antševski käest. Ja saab ka siit siis Parras nüüd omakorda ka karistuse tuli siia natukene Ilinile panema. Ja tundub, et äkki saab siit selge ründamise eest praegu. Ja seisvatel jalgadel praegu Narva oma poole pealt siit tulema tahab saada. Mingi ruumi on seal oma poole peal lükata. Vassiljev mängib tagasi veel kohtunikul jätkuvalt käsi püsti värav tühi 6-5 vastu. Uusutab nüüd Kirill siin keskelt läbi. Aga ei ole need valikud ja ei ole need söödusuundi, et seal jää muud üle kui lütter lihtsalt värava poole panna. Ja kõlab ka siit siis vile. Vaatame jah, Parras kaks siis saab ja kaks siit siis... Jah, võtame siis ründamise eest. Nii et siit ka siis mängu esimene ülekaal. Esimene ülekaal läheb siis Narvale. Narval muidugi kolmas viisik jääl. Anohin. Kirillov leiab aega ja ruumi. Anohin. Ise läheb väravast mööda, Kerna klaarib, aga litter välja ei tule tsoonist. Jätkub Narva ülekaal, uuesti Kirillo värava taga. Anohi. Rabotinski ühega läheb lööma ja lööb ära! Ja lööb ära siit praegu Rabotinski. Siin peab ka kindlasti kordust vaatama, kuidas see seal praegu sisse läks, aga esimene ülekaal siin väga õnnelikult ja hästi. Hästi Narvale algas. Ja näeme ka siit korra kordust. Ja tuleb sealt see söötel tagasi äärde, Rabotinski siit lööd ja tundub, et ikkagi väikse rikosetiga me nüüd päris täpselt aru ei saa kuidas, aga rikosetiga sealt ta sees on. Ülekaalust jah, Antševski kõik pikk sööt ette ebaõnnestub. Saab uuesti tulla ja tuleb paneb siit litri sügavale. Siit koitmalt väga kõrge sööt, aga saab Sorokin selle ja leiavad Paranikid siin teine teist. Uuesti Sorokin. Litter väravale, aga ei jõua see sinna Antševski kepp ees.
Panterid taas oma poole pealt rahulikult tulema hakata, Urušev litriga. Esimene viisik ei ole ka siin ikkagi neljas viisik praegu. Sildre ja Grigorjev jääl koos Parrasega. Ja siin ka võimalus oli anda Parrasel värava ette, aga takerdus see sööd seal. Meil Soorovil võimalus tõusta jalaga ja tõusab ka siit. Vaatame, kas mahukiselt mööda veel. Päris mitte Urušev ta seal ära sõidab, aga siit vaatame uuesti Vassiljev. Ja taas hea moment värava eest ühe puutega saab sealt praegu välja löögile, aga ei löö ära. Ja oli äsjal praegu Urušev, kui ma ei eksi, siis Kepp kukkus ja... Või kes see seal oli, jah? Või oli see Eber ja seal tekkis kohe ruumi, et see söötab jalga vahet läbi anda. Pantritele siit esimene hoiatus. Lahti viskelt. Ja tuleb ütertsoonist välja, sai Kerna selle praegu kavalalt äärest üles antud. Ja tuleb jälle ka liter teise poolt välja. Ikka siin ei ole. Tarkovski saab keskelt läbi. Sööt ebatäpne taas liter tsoonist välja. Narva vahetab ja vahetab ka Panter. Vaatame siit Tammeorg. Parras, liter sügavale värava peale. Ja seal saab Titov jätkata. Jelin saab nüüd jalaga tõusta tsooni. Bogdanov, Kirill, Jelinuga, Titov veel uuesti. Antševski viskab, Koitma saab tõrjuda taas. Aga jätkub Narva rünnak. Aga siit kontra 3-1, nüüd Panter tuleb, Võrang. Ja veel tagant Pervušin praegu jätab löömata. Jätab siin praegu Pervušin löömata ühe puutega. Bogdanov uuesti. Ja siit tuleb nüüd kaks. Tuleb ka võibolla võrdlemisi lihtsalt, aga kaksid tuleb. Ja Narvale siit siis jällegi uus võimalus. Lubnin, Oleksi seda karistust kandma läheb. Ja kukutamise ees siit selle võtab. Ja Narval siis taas sama viisik jääl, kes Elmur ära lõi. Segu teisest ja kolmandest viisikust. Aga Rabotinski, kes esimese ära lõi taas jääl, vanameister. Saab siit Urušev jala ette Rabotinski viskele. Aga jätkub Narva ülekaal. Rabotinski uuesti litriga, Kirillo üle nurka. Niinin. Ma vaja viskele jõuda kusagilt. Nevzorov võtab siit esimesena ette, aga viskab esimese mängija pihta. Jätkuvad liter lahti, liter liigub Narval. Anohin, Rabotinski, Kirillo üle. Ja jällegi siin rebound, Kirillov saab ise enda viskele minna reboundi. Aga taas Koitma päästab Pantrite nahka. Uuesti Kirillov kaotab nüüd litri seal ja liter ikkagi veel Narval. Rabotinski. Ja üle minuti on juba ülekaalus mängitud ühest soonis. Zorov. Ja jälle ohtlikud seal kepid väravais vahel, läheb see liter sealt aegiselt postikõrvalt mööda. Nüüd Soorovil võimalus ja nüüd viskab ise siit eest postist mööda veel, aga vaatame, liter välja ei tule. Liter uuesti väravale, saab jälle Koitma tõrjuda. Ja siit lüüakse nüüd mööda ja tuleb see liter ka välja. 30 sekundit on ülekaalu jäänud, mõlemad pooled vahetavad. Läheks tõesti pikalles ülekaal siin, natukene ümmarguseks lõpupoole jäi ja... Ei olnud seal seda enam, mida oodati, aga siit siis Narva parim koosseis taas jääl Bogdanov litriga.
Ilin. Ja taas saab Titovsin ja kepi vahele, Koitma peab sekkuma ja nii kavalalt proovib Ilin seal Bogdanov, kas kaotab? Kaotab! Litri. Ja siit saab hoopis Tammeorg tulema. Sildre väravaes olemas. Ja tuleb siit ka sööt ja palun väga! Tammeorg annab praegu Sillandile, kui ma ei eksi. Ja Sillandi toob siit Pantrit tagasi mängu, seis on 1-1. Ja oli ka hästi tegelikult Sildre seal värava ees veel, kes seal mängijase tähelepanu ära tõmbas ja Sillandi hea liikumine tagant sisse ja jääb ise sinna kotkinda alla praegu. Pantrit siia mängu tagasi toob. Nii et esimese 10 minutiga siis 1-1. Väga ja halgus taas, seni siis kaks ülekaal olnud Narval. Üks neist ka löödi siis ära. Olid minnud taas Tsenderbuse moodi asi ja seal tuleb zoon, siit tuleb zoon. Jah, oli Sillandi taas jalgadega varem zoonis, kui Litter talle järgi jõudis. Ja olid minnud, jah, vahel kombeks on anda neid sööta, mis õhust kõrgelt tulevad, mida ise piima peab käega või. Või millegagi. Pervušin äärast läbi. Ja taas Sillandil võra moment võra vees ja viskab siit praegu mööda. Uuesti Pervušin tagant läbi Lubninniga. Ise võra vale Kolossov tõrjub ja vaatame, kuidas õnnestub siin praegu Narval see olukord ära klaarida. Kirillov Litrit välja ei saa. Ja taas tuleb Parras sealt vahelt lööma seda. Ise natuke ebaõnnestub. Ja saab ka keha, võrang. Meid Veedjevi vastu. Võitlus jätkub, Litter lahti. Tuleb minne, lase Litritsoonist välja, aga nüüd tuleb see ikkagi miinin. Jätkuvalt Kirillov Litriga. Antsevski läheb vastu ja Litter tuleb ikkagi välja sealt ja siit pikaks ei lähe. Näitab ka kohtunik, et mängida edasi. Bogdanov Litriga üritab taas keskelt tulla, ei saa, eksib söödugel, süüdsus on rohkinil võimalus kõrvale anda, Paranjek. Käeja tuleb siit kaks, tuleb siit kaks ja tuleb siit kaks ilmselt selle ära sidumise eest. Jah. Tuleb siit siis praegu Narvale. Esimene karistus. Nii et Pantritel siin siis hea võimalus taas mängu juhtima minna. Kaks minutit. Võimalik siis viiekesi nelja vastu mängida, aga tuleb Litter ka kohal siit tahti viskas praegu välja. Zoonista tuleb uuesti oma poole pealt tulema hakata. Sorokin. Ei ole anda kuskil Litter pikaks ei lähe. Paranek. Saab Litri nurka. Urushev. Ja praegu taas ohtlik Rikoshet, aga jääb rinnaga. Kolossov väravas ette. Ja hästi oli üritatud praegu Sorokinile Sillandil. Kahe peale see moment ära jagada, aga ei tullud viimane sööt läbi nii nagu vaja oleks olnud. Peab ka sealt veel Tšarkovski viskele üksinda väravahe vastu, aga on siin mängijad väravahe alas ja tuleb siit zoonist siis lahti vise.
Kerna. Parras liitriga. Ja viskab siit praegu Võrang üle. Tuli Parraselt hea risti sööt sinna. Jätab uuesti Kerna Parrasele. Nüüd vaba vesi minna. Risti sööt veel ja lööb siit ära praegu Võrang. Oli seda hästi nähtud praegu Parrase poolt tõesti seda söötu sinna ja tundus, et oli küll Võrang seal ära seotud, aga teeb sealt selle värava ja viib praegu Pantri 2-1 ette. Ja esimene vise, mis siin ebaõnnestus, tuleb sealt kohe ka see uus sööt. Näeme siin kordust. Ja ikkagi jäeti Võrang markeerimata seal täitsa ja enda kõrvalt hästi lihtsalt ära lüüa. Pisut hooletu Narva poole pealt. Kirillovil nii võimalus tassooni tulla. Lise väravale ja selle koitnud püüab. Jah, et Narvale tegelikult siin võimalus pakuti. Pakuti ka neile teine ülekaal. See ära lahendada seal see ei õnnestunud, mida sooviti. Ja siit õjatus Pantritele veel. Ja saavad siit Pantrit tulema Baraniak. Pitri südavale. Kolosov püüab selle ja tuleb siit lahti vise. Aga jah, et Narval neid võimalusi nagu siin tegelikult olnud on praegu viimase 5-6 minutiga on jäädud pisut passiivseks ja siit ka see Pantrit edu praegu. Ei ole olnud neid viskeid seal Koitmale viimaste minutit jooksul liiga palju. Kohtunikud siit selle mängu, õige mängu Lütri kätte, tuleb sealt kesktsoonisse lahti vise. Lendas Lütri siit taas kaitse võrku. Ja saab Tobola siit praegu ka hoiatuse lahti viskel siis mingi varase reageerimise eest. Kaks hoiatust ühe lahti viskel võrgub siis kahe minuutiga mängu viivitamise eest. Saab siit Kerna praegu peale lüüa, aga Kolosov selle tõrjub ja nüüd Narval tekimas 2-2. Rünnak. Ilin ei saa seda söötu mängitud nii nagu vaja oleks. Aga nüüd siin tulla võimalus ja ei pane Ilin ära. Täitsa vaba vesi seal tulla oli. Ja Litter tahas väravees ootlikult lahti, aga ei saa seal Pantrid jaole. Bogdanov. Ilin vise ja otse nabasse sinna väravahile. Ja kukub siin ka veel Bogdanov väravahile otsa, aga mäng jätkub ja nüüd siis lõpuks siit see vile. Pisut kohmetu kukkumine seal oli, jah. Aga 5 minutit siis esimese kolmandiku lõpuni. Käsi püsti siit kohtunikul taas ja tuleb siit Pantritele karistus. Pervušin siit selle võtab ja kõrgele asetud kepiga mängimise eest. Ja taas siis Narvale võimalus siin.
ja jällegi on sama ülekaalu viisik jääl eesotsas Rabotinskiga. Aga keerab siin praegu hästi Lubnin ennast surgalt välja ja viskab Vitri ka enda meeste pingile. Lahti vise uuesti siis nende enda tsoonist. Aga Pantritel jah, siis nii-öelda esimene viisik jääl, Lubnin urustab Barras võrang. Jääb Litteri tsooni ja Nohin selle tsooni kinni hoiab. Miinin nurgast läbi Rabotinski, kes saab ka vastu käsi siin korra. Ulevandus Kirillov, nüüd Rabotinski. Ja ei saa Miinin praegust varavaist ühe puutega löögile. Oli saab Kirillovile tale hästi sööt jäetud. Uuesti Kirillov. Litter risti, aga seal kepid vahel. Saab ka siit veel Nevzorov kõva keha võrangult. Ja ohtlikult oli sealt Rabotinski noonimas värava ees, aga põrkab ka see Litter väravast mööda. Anohin nüüd. Uuesti Rabotinski. Ja taas võrangul kepp vahel, nüüd saab Barras tulema. Keerab veel tagant läbi. Kerna. Ja paneb pika Litri teisele poole väljakut. Vahetab ka Narva ja vahetab Panter. Ilin taas. Aga rahulikult tulemusega saavad Vassiljevi kahedele tsooni. Titov. Uuesti Vassiljev ülekaal jätkuvalt veel. 20 sekundit. Bogdanov. Ja lööb hästi praegu siit Ilin, aga Bogdanov läheb seda väga ohtlikult sealt kõrgelt püüdma. Oleks võinud seal kellegi läheb viga veel teha. Aga vaatame siit, kohe mängime 5-5 vastu. Ja ei saa Bogdanov siit löögile nii nagu oleks tahtnud. Ilinil veel võimalus seal keerata. Kirillilin lööb oma kepi pooleks ja siit võimalus nüüd siis 2-1 vastu. Tulla Sildrel ja palun väga, Sildre annab söödu ja vennad Paremikid ehk Daniel Paremik lööb siit ära 3-1 Pantritele. Ja siin võiks öelda, et võibolla oli tegu väikese sellise karma momendiga ka, et Narva siin tükk aega juba teist ülekaalu mängis, ära ei löönud ja ise ei löö, siis teadupärast lüüakse sulle. Ja lõiga Kirilli Linsin oma kepi veel lõpus katki ja läsi enda vastu nii-öelda ära teha selle ja natukene ebavõrdne seis oli, et tal kepi ei olnud, aga see on mängu osa. Kirillovil taas võimalus tulla. Litrit sügavale pandud ei saa, jääb sinna portisse kinni ja tuleb ka Litter välja. Titov. Poola pikalt nüüd Litriga. Ei leia keskele seda söötu, saab Narva Litriga, aga ainult korraks Saar. Ja uuesti Tobolal tagant läbi. Ja oli mõte siin hea, Tobolal praegu risti väravast läbi anna, aga jäidki seal kepid ette. Antsevski nii klaarib üles, aga siin ei jõua linn piisavalt rutu alla, et seda Litrit välja saada. Ja on alanud ka esimese kolmeniku viimane minut. Tõesti Bogdanov tühja koha peal kaotab kepi, siit vise veel.
Tammeorult, aga selle Kolossov tõrjub. Ja 52 sekundit siis jah, veel esimese kolmandiku lõpuni. Jätkuvalt siis Panther 3-1 peal. Ja sellega ka siit olulise punkt enda jaoks koju viimas on, et hõbeda lootus veel säilitada selle aastastel Eesti meistrivõistlustel. Sillandi. Ja seal hea keha mäng, aga saab siit Narva tulema 2-2 vastu. Tammaru vastu Soorub ära, teeb, siit käsi tõuseb. Siit käsi tõuseb, nii et uue kolmandiku alguses on meil Narva ülekaal. Ja siit litri puude veel ja kõlab ka kohtuniku vile kukutamise eest. Tammeorg siit 2 saab ja karistus pingile suundub. Ja järjekordne juba siis neljas, kui ma ei eksi, neljas ülekaal Narvale. Ja seni siis ainult üks ära löödud. Sealt ka nende ainult värav seni. 20 sekundit siin lõpuni veel vaatame, kas õnnestub Narval siin midagigi teha. Vassiljev. Ilinniga läbi. Polenev käike Ilin tagant läbi risti Bogdanovile. Narva leib on see, kui tulevad pikad söödud ja palun väga! Ja kui palun väga! Tahtsin just öelda, et Narva leib on see, kui tulevad pikad söödud, mis ühe puutega ära lüüakse, aga siin annab väga kavalat praegu Bogdanov mängi alt läbi ja liikuvad litrit lööb lihtsalt Ilin nii palju edasi, et liviseb see koitmast mööda ja lendab sinna väravavõrku. Nii et 3-2, 3-2, 5 sekundit esimese kolmandiku lõpuni jõudis ka see ülekaal siia siis ära lõppeda. Või õigemini siis vähemus ja Narva siis taas ka mängus tagasi 3-2. Ja mõlemad väravad siis seni hea ülekaalust. Aga nii ongi meil esimene kolmandik purgis. Õige pea toome teieni siis ka kommentaarid mängijatelt ja oleme juba tagasi, kui teine kolmandik on algamas. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet. Aus ja eestimaine.
Итак, с нами беседует нападающий Нарвского хоккейного клуба ПСК Макс Вялли. Макс, скажи, для тебя это первый сезон высшей лиги чемпионата Эстонии мужской. Расскажи, как у тебя ощущения, насколько легко, насколько сложно, как все получается именно в этом сезоне, как получается этот переход из юношеского хоккея во взрослый. Но в первые матчи было очень тяжело. Сейчас уже под конец регулярки полегче становится. Ну а так, конечно, тяжело, потому что еще возраст не такой большой. Не боишься ты идти в контакт со взрослыми большими мужиками? Вообще нет. Как у вас взрослые, как тебя взрослые игроки, коллеги, как поддерживают, как у вас вообще коллектив, климат вообще в команде обстоит с этим? Ну, в команде очень дружная обстановка, можно даже сказать, как семья. Все друг друга поддерживают. С какими вы мыслями вы приехали на эту игру? Вам нужно получать очки? Да, конечно, чтобы в плей-офф выйти, нужно выигрывать игры оставшиеся. Насколько сыграла роль вчерашний проигрыш? Ну, это было вчера. Мы больше сконцентрированы на сегодняшнем матче. Хватит сил на сегодняшний матч? Ну, конечно, хватит. Мы желаем вам удачи, вы забили очень удачный гол в раздевалку, у вас есть все для того, чтобы сравнять счет матча и выйти вперед. Удачи. Все, спасибо. Спасибо. No nii, esimene kolmandik läbi, 3-2 hetkel peal, täna teine mäng järjest, kuidas tunne on? Tunne on okei, okay, et ei mäletagi, millal oleks viimati kaks mängu järjest saanud mängida, aga ütleme nii, et jalg liigub küll. Seni Narval väravad tulnud karistustest, kaks tükki nad sealt on ära löönud. Plaan teiseks kolmandikuks ja jätkuvaks mänguks nüüd edasi? No ütleme nii, et ega praegu me selles mõttes jätkasime sealt, kus meile lõpetasime. Et tegelikult praegu vastu kolmandas kolmandikus võtsime väga palju karistusi. Samamoodi praegu 4 tükki, et tegelikult põhimõtteliselt pool kolmandiku mängisime vähemuses nii-öelda. Siis me peame need karistused kindlasti ära jätma ja kindlasti rohkem vastased soonis oma jalga liigutama nii-öelda. Nemad võtaks need karistusminutid ja saaks meie rohkem ülekaalu mängida. Täna mängus ka olulised punktid. Palju mänge enam hooaja lõpuni jäänud ei ole. Loodetavasti on meil uueks nädalavahetuseks juba selge, mis koha Eesti meistrivõistlustel saavutate. Kuidas sellega nii-öelda toime tulete ja millised on väljavaate plaanid? No selles mõttes, et eks iga mäng on olnud plaan võita, et tegelikult siin, noh, kui kaasa arvata veel eilset mängu, et tegelikult oli plaan, et noh, 4 mängu on jäänud, tahaks 4 võita, et noh, nüüd on 3 mängu jäänud, tahaks 3 mängu võita, et selles mõttes iga mäng annab ennast parima, et jah, mis siis, et on esimene hooaeg, et tahame ikkagist näidata, et me oleme selle teise kohaga välja teeninud juhul, kui me peaks selle saavutama. Selge, aga soovin edu tänaseks mänguks. Aitäh.
Coolbet, aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokit toetab. Standard, Škoda, Vita Pictura, autokar. Coolbet, aus ja eestimaine. Jalga vahelt ise ümber. Saavad taas tulema. Vennaga kahe peale poolselt teravdana läbi mängitakse. Ja seal ka kohtunikul käsi püsti ja selle Kolossov taas tõrjub, aga siin kohtunikul käsi püsti. Ja vaatame, kas üks vendadest on ka siin siis viga saanud. Igatahes. Ja saab siin Bananeka praegu jäävalt ära. Ja siit siis hea maks ajale 2 minutit. Pantritel taas ülekaalu võimalus. Jälle käsi püsti juba ja kinni hoidmisi, kepi kinni hoidmises saab praegu 2 siit. Vaatame kohe, kas pantrid. Tundub nii ja Tobola võtab siit kepi kinni hoidmise eest. Mis aega kepi kinni hoidmisest 2 minutit. Nii, et ainult 5 sekundit said siis pantri ülekaalu siin mängida praegu. Selline ründel soonis võetud karistus. Kindlasti mitte kõige parem asi, aga
aga siit saame siis peaaegu kaks minutit mängida 4-4 vastu. Hoiatus Narvale. Ja Panter võidab lahti viska Kerna. Võranguga tullakse äärest Sooni Bogdanov. Läheb sinna vastu. Linn saab litri kätte ja saavad nüüd Narva mängijad tulema. Tahetakse veel tagant läbi mängida. Bogdanov. Ja saab hästi praegu keskelt Ilja, vabandus Kirilli Linn lööma, aga ei löö ära. Tammeorg siit tulemas. Siis läheb ka viskele ja viskab sealt Kepi Rikošetist kaitsevõrku. Aga oli Narval tegelikult hea moment siin praegu, kui ikkagi nende pikkade söötudega suudati ära lahendada see ründe olukord, see rünnak ja jõutigi sealt värava eest soonist just ühe puutega lööma. Urushev ja selle Kolossov püüab. Ja tuleb see liiter kesa keskelt läbi veel. Mille Tšarkovski andis Urushev. Kolossov saab tõrjuda taas. Ja jätkub antete surve. Ei saa Narva oma poole pealt tulema praegu. Kõrjeme Tšarkovski on seal head peavalu tekitamas. Pervušin. Ja jätkub see Panterti rinnak veel Eber. Tuleb kaitsist appi. Aga nüüd siis Narval ülekaal läbi. 5 sekundit. Ja ilus vise siit veel väljalt, aga Koitma selle tõrjub. Tundub, et sai vastu maski. Tobola juba äärest litriga sisse vise ja sellega Kolossov püüab. Mõlemad võistkonnad siis taas viie kesi. Karistused siin otsa said. Kirillov siit ei saa ka tulema. Nüüd Min litriga tuleb taas leiab keskelt selle ruumi ja panna liter varavale. Ja ei ole siin midagi. Saab Narva nüüd tulla 3-2 vastu. Ja ei ole ka siin karistust. Siin soon veel õhus. Mitte kõige Min on soonist välja. Paranek siit mahub äärest läbi, aga jääb litrist ilma. Bogdanov. Rabotinski annab seal värava ette veel hästi tegelikult miinile, aga ei lähe miinil viskele. Hakkab sealt veel söötu edasi otsima. Hästi läheb ka Paraneksid veel viskele, viskab sinna taha ristnurga poole, aga paneb Kolossov sealt käe ette ja ka nüüd litri kinni. Ja tuleb siit siis taas järjekordne lahtelise Narva tsoonis.
Mida saab Kolosov tõrjuda, Titov paneb siin Mitri ohutusse kaugusesse. Selle jaoks, et Korki nüüd soonist välja saada. See Kerna, Mitter sügavale. Ja võrang jääb Mitrist ilma. Tartan on Mitter risti, seal on Titov olemas juba. Ilin. Mitter värava suunas, aga see lendab mängijatesse ja saab siit nüüd hoopis Tammeor tulema hakata Sillandiga. Ja nüüd ohtlikult tuleb ka Kolossal selle välja veel väravast seda Litrit mängima. Aga Sillandi jätkuvad Litriga. Keha mängid seal, Litter tuleb veel värava ette ka. Aga on Narva praegu edas siin oma poole kaitsega. Litterit oma tsoonis kätte ei saada. Ja nüüd Kolossov lõpuks peab sekkuma ja siin taas Litterile käe peale panema. Vushin Litriga. Ja väljal siin saab visata keskelt, aga Koitman saab ka tõrjuda. Välja uuesti vahel juba. Vassiljev. Ja jääb Vassiljev Litrist ilma siin. Ja jätkuvalt paraanikitel võimalus siin saavad viskele ja Kolossov tõrjub peaga. Välja ka Litter jällegi pikaks, aga jääb kohtunik praegu uisuga ette. Pikka siit ei tule. Lubmin. Ja keskelt lööma. Kolossov selle püüab, paneb ka mängu. Kohe äärest edasi ja siin Sildar seda kätte ei saa, Kirillov. Tammeorg. Peter keskelt läbi ja Sildar on siin võimalus joosta, Kolossov tuleb vastu. Tobolal tühi värav ees ja sai ka siin värava praegu viga. Sai ka väravaht siin praegu vastu liikumise pealt tundub viga. Ja loodetavasti saab ikkagi Aleksandr Kolossov tänast mängu siin jätkata jällegi. Loodetavasti ei ole siin midagi nii tõsist. Aga eks see selline riski peale tuleks sealt oli ja mängis ta Litrit ka lihtsalt selle peale, et seda Litri suunda muuta, mitte et seda konkreetselt ära klaarida. Ja tekis ju tegelikult siit jätku olukord ka Tobolale, kus ära oli juba tühi ja see kõlas siis see kohtunike vile, mis selle mängu peatas. Aike uus piiritus tuuakse veel siit. Ja tundub, et äkki ikka saab jätkata, jah. Ja tundub, et jah, Kolossov siit ikkagi mängu jätkab. Nii öelda jumal tänatud, et see midagi hullemat ei olnud.
Ja taas mõlemal pooled siis esimesed viisikud jääl. Parras ei linni vastu. Kaotab selle lahti, viskab Parras. Titov, nüüd on aega ja ruumi. Ja hästi rahulikult tahab tõesti Narva. Tundub alati seda rünnakut seal tagant alustada pool jalutades. Ja siit vaatame nüüd Koitla peab tõrjuma. Lüüakse siit talle kaugelt peale. Jääb tegelikult sellise rünnaku tegemine pisut arusaamatuks vahel. Jälle Kolossov peab mängu sekkuma Sillandi. Antsevski võtab taalt litri või avandusti linn, jah. Ja Kolossov seal ka nüüd otsustas hoopis keha mängida litri asemel. Aga vaatame siit linn litriga tsooni. Uuesti Bogdanovi suunas, aga seal Tammeoru kepp vahel. Ja väga ohtlikud siin praegu Bogdanov ja Aas üritab mängida seda keha. Käed üleval, see on hokis paraku keelatud ja siin vale sõrte ja kõrnal võimalus tõusta nüüd 3-2 vastu. Ja viskab siit ära. Viskab siit ära. Kerna tegi juba näo, et jätab seal sõbrale selle litri, aga siis sinna kotkinda alla nurka ja ei ole Kolossovil seal midagi teha. Ja taas siis Pantrid kolmega peal, 5-2. Oma võitu siin vormistamas täna on. Loodame, et Narval veel jagub südikust, et siia mängu tagasi tulla. Aga kui jah, rünnakud on sellised, mis oma poole pealt lüüakse lihtsalt äravale peale, siis on raske neid äravaid teha muidugi. Sorokin. Ja taas moment ja saab Sorokin siit veel visata. Pantrite väga hea rünnak taaskord, aga ei tulnud väravad siit. Eber, liter sügavale. Sorokin viskele ei jõua. Nevzorovil ruumi tõusta. Ja hästi käivad käed Nevzorovil. Ja kukub ka Vassiljev seal keha pannes. Eber taas liter risti. Vassiljev. Ja hästi jõuab ka praegu tegelikult neid Vedev, kui ma ei eksi sinna värava ette. Malovanenko hoopis ja Malovanenko sinna värava ette võidusel Koitma ees selle kepi vahele panna, aga lennutas sealt selle liitri ikkagi üle värava. Ja enam-vähem pool mängu on meil ka juba kulunud. 5-2 siis hetkel jääb Pantrid peal. Mõlemal siis kaks päeva järjest nii-öelda teine mäng ja praegu tundub, et ikkagi Panter siin mõnevõrra paremini kestab. Ja tuleb siit ebatähtne sõit ja saab Narva ise hoopis tulema hakata. Miini äärest edasi Kirillovile. Ja toob Kirillov teise äärdisel litri Robotinski ja taas sinna Kirillovile suunamise peale, aga lendab see litter väravast mööda, luub minna äärest üles, seal kaitse ees. Litter jälle ohtlikult sinna värava juurde, aga söödud natuke ebatäpselt, siit Pantritele võimalus taas tulla. Saar keskele luub minna veel edasi, aga ei jõuti sinna vahele, nii nagu vaja oleks. Ja Rabotinskile siit väga hea sööd. Ja Rabotinski ei mahu sealt Bervushin alt läbi. Aga mahub Pervushin siit äärest mööda praegu ja annab ka keskele Sildrile veel. Tsooni siin ei ole, aga kaotub Sildri litri. Ja võimalus Bogdanovil siit siis nüüd tulla. Ja taas kaotab Bogdanov hooletuses selle litri. Ja keha on nad head mängima, Narva mängijad, aga ka kobad kukkuma. Aga tundub, et siin ei olnud päris koba kukkumine, vaid ikkagi kukutamine. Ja siit siis jah, Pantritele praegu 2 minutit tuleb. Läheb seda kandma Lubnin, number 26, Oleksi Lubnin. Ja Narval võimalus siin siis uue ülekalu näol. Linn ka taas jääl. Kirilli linn siis võistkonna kaptenina lahti viskel.
ja vanem vend Ilja siis kaitses praegu selle positsiooni sisse võtnud number 16. Ja hästi võidab praegu Narva lahti viske. Nüüd on aega ja ruumi positsioonid on sees. Pantrid on ka väga hästi kaitses seismas. Ei ole neid sööduliine siin üle aru. Ja taas paneb linn litris sügaval, aga ei ole seal kedagi, aga saavad siit ikkagi litri lõpuks kätte. Titov litriga. Kirilli linn tagasi Titovile. Bogdanov, nüüd on need kohad, kus tahetakse ilmselt ühe puutega kaugelt peal lüüa. Ja lööb praegu siit, aga lööbi linn mööda. Oli hästi mängitud tegelikult see löögi koht. Vaatame uuesti linn. Ja hästi tegi ka Pette praegu keskelt Ilja linn. Vaatame veel. Minuti ja Bogdanovi löök lendab praegu siit posti võrkest tundub kaitsevõrku. Taaskord väga tugev löök ja minuti jagu siin ülekaalu mängitud sai. Vaheta Panter, Narva ja vaheta. Loodavad siin oma esimese viisikuga ikkagi selle värava praegu ruttu ära teha. Sest laias laastus on ju pool mängu veel tegelikult ees. Ja kõik veel lahti. Litteri ju ka ümmargune. Ja ei saa seal suudetud praegu Narva mängil oma vahel põrkab portest liiter natukene kehvasti ette ja... Ja tuleb liiter taas soonist välja. Taas paneb Bogdanov litri natukene hooletult võibolla sinna keskele ja siit võimalus hoopis Grigorjevile. 2-2 on, 2-1 on tekimas, vaatame siit Tšarkovski ja ei lahenda ära. Ei lahenda ära praegu Tšarkovski. 2-1 vastu moment ja üksinda väravahe vastu, aga... Aga jäid ka siia maha. Tundub Narva üks paar kindlad ja üks okikepp. Kes need siia maha pillas, aga... Aga siit siis jah lahti vise tegelikult pani juba Kolossov juba litri uuesti mängu ka, aga jõudis pea kohtunik Jeremejev selle juba ära vilistada. Noh, Tobola siin lahti viskel võidab selle mängi, mis endale ette ei saad kohe risti, aga ei ole jätkajäid. Robotinski Kirillovile saab tsooni. Ja tuleb Viter taas soonist välja. Malomanenko sinna ette ei jõua. Ja Robotinski siin praegu ka pöörde peal kukub. Sildre saab edasi mängitud. Kobola. Ja hea sööt risti Kernale. Kerna nüüd üritab tagant veel läbi, aga Litter ei jõua, kuhu vaja oleks. Ja tuleb ka siit nüüd lõpp. Ei tule tsoonist välja. Ja lõpuks nüüd siis siit. Ja siit Robotinskil nüüd võimalus Koitma vastu. Mängib Koitma targalt teise äärde. Miinil seal vastas juba ja Robotinski ka seal ära vajas noolimas. Aga siit sööd siis juba Kernale taas. Ja väga kannatlikult mängib Kerna Litriga. Tõmmates mängijad kõik enda peale ja tekitavad sellega ruumi juurde. Kuhu seda söötu anda. Tammeorg jääb litrist ilma veel korraks. Nii on ja vaatame siit. Ai, valele poole oleks anti praegu Bogdanovile see sööt. Ja tuleb ka see litter sealt praegu väravaist mööda. Ilinil oli hea vise. Uuesti linn.
ja viskab siit ka mööda, teeb veel hästi hea kaks sammu vastu ja viskab sisselt mängija tagant. Aga taas Koitma ees. Pikka siit ei tule. Tuleb ikkagi, ikkagi tuleb ja. Ikkagi tuleb ja 5 minutit meil siin siis teise kolmandiku lõpuni veel. Pantritel hetkel ikkagi asi piisava kontrolli all, 3 väravat vahe, võrdlemisi mugav eduseis. Aga vaatame jah, kas õnnestub ka Narval siin veel mõni juurde visata. Hetkel siis teise kolmandiku seis 2-1. Pantrite kasuks, esimese kolmandiku võitsid samuti Pantrit seisuga 3-2. Ei, vabandu, jah, ikkagi sellel kolmandikul Narva veel väravat visamud ei ole. Ja siit siit sooni viga väike. Ja taas Koitma püüab. Ja saab kui Korjevil ette mängitud selle. Kui Korjevil nüüd sööt ebaõnnestub Nevzorov. 2-2 vastu on tekimas. Ei ole rahul teises ääres Vassiljev, kes praegu söötu ei saanud. Ja viskab ka kavalalt praegu Nevzorov sealt eest nurgast. Üritab Koitmat sinna lati alla üllatada. Miinim ja avandus siin need veede, mis täkki võib täitsa nurka selle litri. Ja läheb ka Narva vahetama ja vahetab ka Panther. Sorokin läheb keskelt viskele, aga viskab ka seal jällegi esimesele mängijale pihta. Kerna päästab tsooni. Ja saab Robotinski lütri äärest välja ja tuleb ka siit juba Kirillov esimesena jõuab kohale. Kerna tal kõigest ees. Ja saab ka Robotinski siit viskele, aga selle mööda jääd tulnud visket Koitma tõrjub. Ja siit 3-2 nüüd Pantritele. Paranek, jai, kehva sööt. Aga Litter tsoonist välja ikka ei tule. Ja Robotinski ei ulatu ka siin Litrini, nii et siit seda ära jooksmise võimalust ei teki. Ja tuleb kas siit pikk ja tuleb jah. Pantrit siin siis praegu jah vahetada ei saa. Ja... Aga vaatame, kas siin Pantrit, jah, võtavad Pantrit siit praegu time outi. Ja...
Coolbet, aus ja eestimaine. Pantritel siit siis võetud. Andis peatreener siin praegu mängijatele puhkust, et siia teise komandiku lõppu seda väravati tuleks. Sest kaugema poole pealt peab ka ju teisel komandikul alati vahetama. Selle võrra rohkem väsinevad ka mängijad, aga vaatame siin su rohkem võimalus ja oli tsoon tundus ka mulle jahe siit, et praegu David Baranek juba tsoonis oli. Narva ei vaheta ja paneb siis Panther nüüd taas värsked jalad jääle, seda vahetus siin oodati ja venitati. Kasutati ka oma ainus timeout siis ära. Ja hästi lükkab praegu Narva siin sööduga ennast pingelt välja. Bogdanovil võimalus tulla ja tuleb lööb taas niimoodi, et litrit ei näe ja lendab see vastu laed alasid. Narval siis ja Pantritel samuti siis taas esimene viisik jääl. Ja võrang saavad siit kahe peale tsooni, aga jäävad lõpuks ikkagi litrist ilma. Mida sõit ette Bogdanovile. Titov saab litriga tsooni. Titov kukub. Liter jätkuvalt lahti. Nüüd on vaja liter välja tuua, tuleb ka. Antsevski viskab mööda. Bogdanov, Viktor taas väravale, koitma seda kette ei saa. Saab ka Titov keha seal veel, aga Narval rünnak jätkub, Antsevski taas Viktor sügavale. Titov, Antsevski taas Viktor väravale, nüüd Viktor lahti seal ja saab ka siit veel Vassiljev üksi väravaist viskele, aga ei viska ära. Jõuab koitma sinna taas hästi ette, otsis nüüd kaua seda momenti praegu. Ja julata siin enam litrini ka ei linn ja tulemas siit kontra, vaatame Sillandi. Ja Saar teeb ka veel hea suunamise sinna taha posti peale, aga näeb Kolossov selle läbi. Pervushin läheb sügavale appi. Saar. Lubnin. Zorov taas litriga. Kaks pantrit siin oma vahel praegu kokku. Zorov taas väga hästi liigub. Ja selle Medvedevi peale löögi ka siin koitma püüab. 24 sekundit kõigest siis teise kolmandiku lõpuni. Jätkuvalt siis pantrit 3-5-2 peal. Ja Narva siin jah paraku oma võimalused on jätnud löömata. Ei ole olnud neid ülemäära palju, aga neid on olnud ja kui sellistes tasavagustes mängudes neid oma momenti ikkagi kehva protsendiga realiseerida, on raske neid mänge võita. Aga õnneks ei ole veel mänge kaugelt mitte läbi ja sellelt üks komandik meil veel ees. Siin vaatame Robotinski veel litriga, taas litrit tahetakse topida sinna värava ette. Subov litri lööb mööda jääd sinna ja seal saab sa rohkem selle kätte. Ja siia see kolmandik ka lõpeb. Nii et 5-2 on meil teile kolmandik läbi ja õige pea siis taas teie ees mängijate kommentaarid ja oleme siis taas tagasi, kui on algamas juba kolmas kolmandik.
Coolbet, aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet, aus ja eestimaine. Second period is over, you're leading by three. How is the game today? Oh, I think we start, I would say really badly because we played the first period, half the period we played shorthanded, and that takes us too much strength and all, like some people are not playing, some players are playing, and it's a little bit messed up. But finally we get 3-goal lead, and that's the point we need. So far in the recent weeks you have been also in the isolation, and a few players are also out. You have 3 games with this one till the end of the season. How is the feeling and atmosphere at the moment in the team? I think it's quite good. Like we train really hard and well, I guess. We have really good training, so that's why we're always prepared for the game. And even if we haven't been for 1 week on the ice, I think like the physical fitness of us is good, and I think everybody has the same condition, so everybody has to beat himself. Yeah, and now the third period is still coming. What's the plan how to finish the game? Don't concede a goal and try to score more and calmly get to the 3 points. That's it. Awesome, thank you so much. Thank you. Итак, с нами беседует нападающий нарской команды ПСК Георгий Васильев. Георгий, игра началась хорошо для команды. Первые 10 минут, много давления, хорошая реализация большинства. Первым периодом вы можете быть довольны. Второй период провалился. В чем причина? Ну, не реализовываем свои моменты. Допускаем глупые ошибки в обороне. Я не знаю.
Тяжело, тяжело. А насколько давит вчерашняя игра? Видно, что как бы команда была намного свежее в начале матча, чем сейчас. Есть ли, чувствуется ли эта усталость? Ну, может, немного и сказывается, не знаю, как бы. Я особо усталости не чувствую там. Может, ну, вчерашняя игра уже как бы все забыто. Настроено на эту игру. Какие настроения в команде? Будете пытаться отыгрываться на третий период? Три шайбы? Конечно, будем стараться, не будем опускать руки. И задача на сезон? Можно все перейти. Ну, задача выйти в плей-офф сейчас. У вас, да, одно очко преимущества перед Вайперс. Скорее всего, по такой игре все будет решать следующая игра. Но у вас есть еще целых 20 минут в сегодняшнем матче. Будем стараться, да? Исправить положение в третьем периоде. Мы вам желаем удачи, желаем чуть больше точности в реализации атак. Спасибо. Всего хорошего. Спасибо.
Coolbet. Aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet. Aus ja eestimaine. No niin, tere tulemast tagasi. Kolmas kolmandik on meil kohe-kohe algamas, 45 sekundit siin alguseni veel. Pantrite ja Narva PSK vahel, siis jätkuvalt hetkel veel Pantrid 5-2 peal. Ja Narval siin siis seni õnnestunud skoori teha jah, vaid oma kahest ülekaalust. Kokku neid ülekaalu tegelikult oldi juba rohkem, aga kaks ülekaalu siis ära realiseeriti. Kõigepealt siis Rabotinski ja siis number 16. Ilja Ilin ja Pantrid siis oma poole pealt juba jäsel mitmed kesi seda skoori kasvatanud. Tegi siin Kerna eelmise kolmandiku, vabandust varras, eelmise kolmandiku alguses väga ilusa värava ja lisas ka Kerna sinna Kolossovi võrku veel ühe. See on siis Koitma jah, ainult kahel korral üle mängitud. Oi, ja siit ka kohe karistuus, kulusid kõik kõigest 3 sekundit ja parras siit samas siis Ilini vastu 2 võtab. Nii et algab meil siis viimane kolmandik kohe karistusega. Seekord siis Pantrite vähemus Narva ülekaal. Ja kasutasid ka Pantrid ära siin eelmise kolmandiku lõpus oma timeouti, et siis seal vahepeal pikaks läinud vahetusele puhkust anda. Ja Narval siit veel siis omal timeout võtmata. Vaatame, mida siis täpsustab ka veel peakohtunik siin siis peatreeneriga Pantrite poole pealt saab. Tundub siit viimase hoiatuse, sest mängijat vahetati liiga hilja. Teadupärast annab kohtunik alati 5 sekundit kummalgele poolele vahetusi teha. Selle ajal jooksul peab siis uus mängija jääde jõudma, vana võib veel lahkuda, aga ja vaatame, kas õnnestub ka Narval siit siis lõpuks minna ühe puutega löögi peale, mida nad ilmselt alati teha tahavad ja milles nad juba osavad ka on. Just Bogdanov ja Ilin on need. Oi, ja taas väga lihtsalt teeb Kirill, vabandust, Ilja Ilin seal keskel seda, mida vaja ja paneb sellele viskele mugavalt kepi vahele üle Koitma põlvekates ja lendab ja realiseerib Narva siin oma kolmand ülekaalu. Näeme siin ka kordust veel korra. Siit sööd tagasi veel ja siit siis see vise suunamine ja jah, Koitmal seal enam palju teha ei olnud. Ja saab ka Bogdanov siit veel teise söödupunkti. Ilinile, Kirill Ilinile siis esimene sööt ja Ilja Ilinile värav. 5-3, 20 minutit minna veel. Jätkuvalt on need samad punktid, millest see mängu alguses rääkisime õhus. Vassiljev litriga tsooni. Ja saab sealt hästi praegu Koitma tõrjutud, saab ka velja sealt reboundi minna lööma, aga ei õnnestu see vise.
ja ei saa Vassiljev litrit värava taga kätte. Saavad Pantrit siit hoopis võimaluse tõusta. Baranek sööd keskel on ebatäpne. Ja Klaarik Vassiljev Zorov, et korraks hingata ja ka juba mõned vahetused ära teha. Sama teeb ka Panter. Ja taas Litter siis amputatsioonis, Eber sealt ja saab teise äärde tulema Litter väga ohtlikult värava juurde lahti sinna aga saab Urusel selle kontrolli alla ja siin ohtlikult kaotab selle taas Robotinski ühe hooga kohe tagant käed peale viskab, Koitva selle tõrjub Kirilloviga võitlus jätkub seal värava taga veel Litter lahti, käsi tõuseb nüüd ühel teisel kohtunikul tuleb siit Kolossov välja Mängib kohe äärest üles ja Robotinski saab siit äärest jälle minna veenvalt väravale, aga selle Koitma püüab ja kõlab ka kohtuniku vile. Siit siis saab kepi kinni hoidmise eest Pantrite poole pealt karistada. Number 88. 84, Eber. Üks ülekaal on Narval siin praegu olnud, see ära löödi, nüüd on järjekordne. Kaks väravat vahe seni. Narva võidab lahti viske. Titov Bogdanov. Taas on Narval parimad pojad jääl. Vassiljev. Ai, ja nüüd kaotavad selle söödu ja ei saa sika sooni kinni ja Litter välja tuleb. Paras juba kõrgelt survet andmas. Ja siin praegu paneb Titov Litri oma värava suunas, aga Kolossov sellest saab õnneks jagu. Bogdanov, vabandust, Ilin Litriga tsooni. Titov ülekaal jätkuvalt. Ai, see vise ebaõnnestub, saab sealt veel uuesti. Ilja Ilin reboundi, aga püüab siis koitma selle ja... Ja siia südega praegu lõppes. Ei oleme just näinud jah Narva poole pealt seda, mida me tavaliselt just enne kodumängudel olema harjunud nägema, kus ülekaalus lükatakse pikki tugevaid sööte ja siis ühel hetkel seal tagant ka ühe puutuga peale lüüakse. Ja tavaliselt on need löögid ka võrdlemisi tugevad ja täpselt. Mäletame siin veel mänge 4-5 tagasi, kui Narvas samamoodi Bogdanov tsooni joone pealt peale lõi ja lõi selle nii õnnetult vast oma mängija kätte Aleksandrovile, et... Lõidal rannest killud, nagu luu kildudeks ja on siis Aleksandrov praegu siit mängudest eemal olnud. On ta paranemas loodetavasti, aga oma mängija vise siis jah nii saatuslikuks sai. Ai ja ebatäpne sööd siit ei ole kellegile anda. 45 sekundit veel siis siit seda ülekaalu Titov taas litriga. Robotinski ei saad sealt minema ja ei portekildi kinni tundus aga kõlab siit vile ja Narval on jääl kuus mängijat ja nii ongi Narval on jääl kuus mängijat Robotinski tuli sinna peale ilmselt, et ei oleks pidanud enam tulema ja läheb siit miinil, sest seda karistus hoopis kandma selline lõpp siis hoopis sellele ülekaalule Pisut peata olek Narva poole pealt, aga miinil siit siis kaks ja 30 sekundit saame siit siis mängida veel 4-4 vastu. Ja arvulise koosseisu rikkumise eest jah, siit siis Narvale 2 minutit. Zorov litriga ja väga vale sööd Võrang ilusasti vahel pikk sööd Parrasele ette
Ja tegelikult oli siin praegu kohtunike poole väike praak. Ei näidanud siin esimene kohtunik, et pikk tulema peaks, aga teine kaugem joone kohtunik selle ära vilistas. Ja ei saa selle tõttu praegu Narva vahetada, mida siin teha taheti. Ja mängib nüüd Panther täies koosseisus taas. Toobala seal nurgas võitlemas. Kirillov Varrase vastu. Ja saab Narva litri kätte. Ja nüüd on võimalus siit 2-1 vastu. Nevzorov Kirillov tootab ka põrangi hästi tagasi praegu ja viskab Nevzorov Kernani jalgadesse. Anohin seal võitlemas või avandust Medvedev. Kirillov saab litri kätte. Siit praegu ohtlik vise vedas, et Nevzorov ennast kükki lasi, muidu oleks võinud see vastu pead veel tulla. Aga siin siis praegu jah, Narva vähemust mängimas. Ja taas Narva siin olulisi sekundid praegu kulutab Vassiljev. Antševski litter taas sügaval ei linn seal olemas Kerna vastu. Vassiljev uuesti toob litri välja, aga tuleb ka toonisse välja ja 10 sekundit siin veel enam vähem kellale jäänud Narva karistust. Urushev ei lähe litriga tsooni ja saab selle jõupis korraliku keha. Paranekid siin kaotavad litri Vassiljev, ei mahu Sorokinist mööda. Eber teeb praegu häid liigutusi, aga lõpuks siis saab ka sealt korraliku keha ja jääb litrist ilma. Bogdanov nüüd saab tulema, saab ka jalad tööle, et rünnakule minna. Vaatame siit. Ja oli hästi mõeldud talle selle Ilja linni peale see sööt, aga jäi Urushevi jalg seal maas ette. Paranekid taas kahe peale tsooni tulemise ära lahendavad, aga jäävad siis litrist ilma. Lublin lööb peale ja selle Kolossov tõrjub. Vaatame siit Saar, litriga sügaval, aga seal taas pannakse tee kinni. Uuesti Iljailin. Ja jääb hoost väheks nendele meestele, et siia tsooni edukalt tulla ja viskab Sildri siit hoopis oma kaika katki. Oma hooki keppi siin ära murrab. Litter taas sügavale, Rabotinski esimesena seal järgi, Pervushini vastu. Ja Parras ka rahustab. Laseb siin vahetuse lõpuni teha, et siis kõik koos jälle minema hakata Kerna. Hästi mängib Parrasele ette ja vaba vesi kohe minna. Vise siin lendab jalgadesse. Ja Narva, kas Narva saab nüüd tulema miinin? Teisest äärest Kirillovile. Ja ei ole täpselt nüüd söödud, aga jätkub miinin veel. Ja kas nüüd, mis siit oli? Vile ei ole midagi olnud. Siin väikes segadus kõlas vilelaadne heli ja mängimine kohe katki jäeti Sillandi. Vaatame siit Tammeorg. Ei viska ära siit Tammeorg hästi, aga hästi tuli ja sai sealt viskele. Siit käsi püsti ka, ei pikaks ei lähe, Koitman vastas. Kerna jälle väga kannatlikult ja julged seal taga mängimas on litriga. Ja siit siis ka lõpuks 2 minutit. Narvale tuleb ja miinin tegelikult ka jah, siin kinni ikkagi hoidis. Ei saa vastase käsi niimoodi ära siduda, et ta enam litrit mängida ei saa. Ja siit siis jah, sidumise eest praegu, kinni hoidmise eest praegu miinim 2 võtab. Esimesed 10 minutit viimasest komandikust hakkavad ka vaikselt nii-öelda läbi saama, lõppema.
ja seni siis jah, Narva siin praegu ainsana viimasel komandikul on suutnud skoori kasvatada. Nii, vaatame siit mantritel jällegi teine viisik jääl. Suudud oma täpsed. Urushev. Paranek mängib risti, aga ei ole seal mehi olemas. Ja siis Narva siit nüüd saab küll tsooni, saavad ka selle litri uuesti sügavale. Ja otsik on Narva juba tegelikult vahetusi näha on. Ja samamoodi ka Panter. Ikkagi siit ära vahetab oma mängijad ja paneb taas esimese jääle. Kerma jääb litrist ilma. Ja taas siin viskab külje pikali Kirilli linn. Kui eelmisesse väljaku otsa pantrite tsooni ta siia vedelema jäi ja ei tundunud siit, et tegelikult midagi liiget tõsist oleks olnud, kukkus ta seal juba enne tegelikult tagumiku peale ja võibolla sai sealt momendi järgselt veel mingisuguse puute, hoiab siin näost kinni. Äkki siis tõesti sealt kusagilt veel millegagi vastu nägu sai. Aga oleme ka tema puhul näinud, kuidas tihti väga kergelt oma nii-öelda traumat välja elatakse ja väga suure jooneliselt. Kui siis juba jah mõni vahetus või minut hiljem on jälle kõik korras ja siin praegu Narva viivitab vahetusega. Ei lastud teha vahetusi, mida keda nagu algselt jääl ei olnud. Samad mängid tagasi kes enne. Võidab parras selle lahti viska. Ja eksib siit Kerna Bogdanov. Läheb lööma, aga selle koitma tõrjub. Oi, ja siin selline hea tõuge, aga kukkus ka Bogdanov lihtsalt. Jääb sinna kalju muidugi vedelema. Loodetavasti ikkagi Bogdanov seal liiga peale praegu viga ei saanud. Aga oli jah, selline ikkagi nii-öelda pisut ootamatu selga tulnud keha mäng, mida tulemusena ta sinna porta äärde kukkus. Aga tundub, et saab siit praegu ikkagi omane laul minema ja loodetavasti saab ka tänast mängu peale jätkata. 10 minutit ju lõpuni on kõigest. Jätkuvad siis 5-3. Pantritel veel 15 sekundit siin ülekaalu. Antsevski, Vassiljev. Paneb siit litri pikaks ja kuna vähemust mängitakse, siis juba üle ei tule. Ja nüüd siis Narva ka juba täies koosseisus. Titov. Väga oskuslikult mängib ennast tsooni praegu ja leiab Vassiljev siit keskelt veel. Ja peaaegu jookava siiliselt viskele. Siin nüüd väga ohtlik vise lihtsalt värava alla. Lootes seal õnneliku rikosheti peale miinim. Toob tagant läbi, ei too. Samast äärest Titov. Peaaegu jääb litrist ilma, aga paneb siis taas pantrite poole peale see litri ära. Saar. Lubnin. Titovilt vaas väga hea tõste sinna.
pantrite tsooni, et saaks vahetuse lõpuni teha. Ja saab Kirillov siit Baranekilt praegu hästi litri kätte. Uuesti Kirillov litriga. Rabotinskile teise äärde. Ja hüppas ka hästi siin Rabotinski üle ja oli, et Urušev sealt jalga välja jätnud. Muidu oleks võinud siia päris valusesti lõppeda. Aga siit taas liter väravale, pantrid oma poole pealt tulema. Pikka ei tule. Välja. Liter risti Rabotinskile. Ja taas Kirillovil sealt võimalust ümber väravahise ära panna. Aga ei õnnestu. Võrang siit saab teisele poole tulema pantritel. Parrasele. Liter jääb maha. Aga saab veel liter korra edasi panna. Sillandi teises ääres. Rasket võitlust pidamas. Ja jääku sealt litrist ilma Kirillov. Liter sügavale ise järgi. Ja taas väga lihtsalt saab Panter oma tsoonist tulema. Ja vaatame siit Võrangult veel võimalus. Ja tal on väga. Sillandi söödu lahendab praegu Mihkel Võrang ja viib Pantrit 6-3 ette. Väga ilus värav taaskord. Ja oli näha, et sealt see tulla võib ja tuli see võrdlemise lihtsalt. Andis muidugi Sillandiga väga hea söödu. Ja tegi Võrang seda, mida ta tegi eilegi, kui ma ei eksi. Viskas ta Tartu vastu ju sarnase värava. Ja ilmselt mina ütleks selle värava võitja praegu oli just see, kuidas oma tsoonist tulema saadi ja Panter ikkagi väga julgelt ja kiirelt annab oma tsoonist need sööte, usaldades neid positsioone, et keskmängija tuleb keskele appi ja ääremängijad on ääres, kes on sealt valmis ülespoole liikuma, et rünnakule minna ja see on see, mis Pantritel on hästi toiminud. Hästi mängib praegu Narva siin söötu, aga viskele ei ole veel jõutud ja nüüd vise siit aga lendab see mängijatesse. Ilin. Ja viskab ka Ilin siin esimesele mängijale pihta Tobolole siin võimalus tulla. 3-2 vastu pantrid tulevad. Saar tagasi Tšarkovskile, veel risti ja Tobola ei pane sealt ära. Aga siit hoopis ka Narva ei saa nüüd tulema. Ei räägitud siin praegu seda momenti oma vahel läbi. Tobola uuesti keitri kestsoonis jätab hästi sinna Parrasele. Parras ei mahu mööda liter tsoonist välja. Ja Sildre rahustab. Ja võimalus ka Narval nüüd rahulikult taas tulema hakata. 6 minutit mängu lõpuni. 3 äravat vahe. Narval siin võrdlemise raske ülesanne ees on. Siia mängu tagasi tulla. Anohin ei saa litrit kätte. Aga saab siis selle ikkagi sügavale pandud. Parras teise äärde. Urušev ka rahustab. Laseb Vassiljevil endale peale tulla, aga siis ikkagi saab siit praegu surve alt välja. Ja pantrid tundub ka mängivad vaid kahe vahetusega hetkel. Uuesti Baranek tsooni litriga, Visa lendab mööda väravaist läbi. Sorokin liter uuesti sügavale. Nüüd Baranekid seal 2-2 vastu väravi juures moment tekimas, aga ei, kaotavad litri. Laseb ka Tammeorg litri tsoonis praegu välja. Kerna äärast ülesse ja ei ulatu, ei keegi sinna praegu ja tuleb siit pikk hoopis. Tuleb siit siis pikk hoopis ja nüüd siis...
Coolbet. Aus ja eestimaine. No nii, oleme eetris tagasi. Kiire reklaamipaus tehtud. Ja ma arvan, siin siis tühi värav. Mängu lõpuni siin 5 minutit. Aga tullakse siin 6-5 vastu proovima ja siit jää kõrge litter. Ja ei ole siin ka praegu Kirilli Linn lahul mängis siit selgelt üle õla asetatud kepiga litrit ja ei ole rahul, et siit praegu vile ära anti. Küll aga jah, litter tähendab värav jätkuvalt tühi. Ja 6-5 vastu siin Narva siis praegu mängimas on. Ilin Litter risti. Litter soonist välja ei tule Bogdanov. Litter väravale lendab sealt üle nii, et keegi sinna ikkagi näpud veel vahele saab. Ilin Litter uuesti keskele. Seal Kerna kepp vahel ja nüüd üritab. Oi, ja kukub seal nüüd õnnetult. Kukub õnnetult ja Silver Kerna õlad, katkised õlad on teada. Nii, vaatame siit Ilin. Litter risti Bogdanov, nüüd oli see löök, mida on otsitud siin kaua. Aga käib see värav raamis seal välja pool tundub. Nevzorov. Ja väga ohtiks, et tuleb sealt väravest läbi ja läheb siit Linn löögile, aga sellega taas Koitma püüab, ei olnud see ülemäära ohtlik. Ja näitab ka siin Linn, et mängivad edasi. Ei lähe siit vahetusse praegu. Ei lähe nad siit vahetusse ja 4 minutit meil kella peal veel. Pisut selline hulljulga lähenemine, see on tühja väravaga 6-5 vastu. Aga noh, midagi on vaja teha, et ja siit siis karistus, jah. Siit siis karistus ja keepiga löömise eest läheb Narva poole pealt siis Jahnev Soorov karistust kandma. Ülekaal siit pantritele siis taaskord. Pantritel jah, siis järjekordne ülekaal. Esimene viisik taas jääl. Narval oma teine vastu pandud. Ja suudab miinning klaarida. Peenutab Litteris on teise poole väljakut. Kerna uuesti. Sillandi. Litter sügavale. Tobola esimesena jaol. Kerna võtab siia parrasele. Ai, ja tuleb Litter tsoonist välja, keeras siin Kerna parras ennast ümber, aga ja andis siis äärest Litter üles, tundub, aga tuli see seal välja. Oli Kerna juba keskele liikunud. Sillandi uuesti nüüd leiab teisest äärest sealt, aga seal juba ka kehvasti jäätud. Narva käes Litter, vaid korraks. Narva ka vahetab. Ja ei suuda praegu sealt ka Titov ära tõsta tagant katseda Litrit väravasse. Oli seal väike moment ümber posti tekimas Paranek. Siin sööd keskele hästi ja taas lahendavad vennad Paranekid kahe peale. Need momentid siin, kui venna söödu viskab ette üles ristnurka meil. Taaniel, kui ma ei eksi ja ärge mulle liiga tehtu, kui valesti ütlen. Aga tundub mulle, et Taaniel siit selle värava tegi ja teilid talle söödu andis. Ja ühe sellise on ka Taaniel täna juba minu mõelest lisanud.
kui sa Sindre käest sõidu said. Ja 7-3 siis taas jällegi pantrid oma edu kasvatamas. Hästi tuleb Kirillov läbi äärest ja teisest äärest veel Robotinski ka, mis peab Robotinski siit läbi jalgade väravast mööda. Saar sööd Sildrele, Sildr komistab, võtab selle litri Saarele ja saavad kahe peale siit Malovaninkost mööda. Tagant läbi, aga see Sildr sööd on ebatäpne. Tuleb ka Kirillov hämmastava töövõimega on Kirillov ja saab Robotinski litri siit keskelt nüüd. Sillandi sinna peale minemas. Miinin veel omakorda jätkamas, uuesti Kirillov ja on jaa Kirillov Narva poole pealt tõesti. Ja vaatame siit, Kepi lööb praegu Titov Sillandil puruks. Võran 2-2 vastu Pervushiniga siin Bogdanov ja Titovi vastu ja viskab aga hästi kavala nurgalt praegu siin Võran peale, aga selle Kolossov tõrjub. Ja jääb juba jälle Titov siin ise ätta, tuleb siit karistus, nüüd oleks vaja ruttu liter ära anda. Aga Ilin siit veel läheb. Jaa. Jah, ja kõlab siit lõpuks see vile. Ja saab siit veel Tobola mängu lõpuni oma suure suu eest. Juhu tahtis siis varem puhkama saada minuti kõigest lõpuni. Aga siit siis jääk kinni hoidmise eest tuleb pantritele. 2 minutil enne karistus Tobola võitis rääkimise eest 10. Ja vaatame, kes siin ka istuma läheb. Ja läheb siit Sillandi seda karistust kandma. Laiutab seal veel käsi ilma asjata. Vaatsin ikka mängima selle keskenduda. Aga 7-3 tegelikult ju mängiva tehtud minut kõigest lõpuni ja enam ei usu siit küll, et Narval või võimalust on. Pigem on siin võimalus veel pantritel lisa teha, sest väravad taas väljas 6-4 vastu nüüd siit siis. Narva oma nii-öelda väravat realiseerima tegema läheb. Bogdanov päästab tsooni aga läbi raskuste. Titov. Kaotab Kerna seal kepi, nüüd on hetkeks väike vähemus ja Elinni löösid väravaistel kõrra, sai sealt Vesiljevi käest veel söödu. Aga nägi ka seda vist ilmselt koitma. 56 sekundit siis kellal veel. No nii, Nevzorov, Ilin, Bogdanovi viske, reboundi, viskab Titov sealt sisse, teeb Narva siit veel ühe tagasi. Ja ei oska siin ka käituda, tundub pantrite peatreener. Ja saadetakse temagi siit praegu koju ära. Ja paneb ka Narva siit Kolossovi vist praegu väravasse tagasi. Ja jätkame siit siis 5-5 vastu. Siin taas hea võimalus värav ees Sillandil, ühe puutega lüüa, aga ei löö seda siit ära, Lubmin veel viskab mööda. 30 sekundit siin jäänd on, vaatame.
Ja siit siin mõnda rumalat keha ei tulda panema, aga teeb siit väga hea viske nüüd Bogdanov lõb väravast mööda ja see on pikk litter. See on pikk litter, kui värava joone litter ületab, kui sa selle oma poole pealt lisanud oled. 8 sekundit kellal siis veel. Ja... Sorokin siis lahti viske selle Narva siit võidab küll. Titovni keerab seal ennast unnikusse nurka, aga saab seal tulema. Kik sööd nüüd ette ehku peale. Kirillov Koitma ka vastas juba. Aga siin veel 7 sekundit ja tundub, et siia see lõpeb kohe ja nii ta ongi. Käsi veel püsti, saab siit veel omakorda karistada. Lisaks juurde, kas siis Kerna äkki. Tundub, et tema Bogdanov sinna värava peale ära lükkas, aga sellest hoolimata on tänane mäng läbi. 7-4 on siit oma paremuse täna pantrid maksma pannud ja sellega ka hea samm edasi hõbemedali heitluses. Narval omalt poolt jällegi muidugi väga raske punktides siin ilma jääda ja Vipersiga ju viimase viienda koha nii-öelda eest ja ühtlasi ka neljanda koha eest, et play-offidesse pääseda, tuleb veel võidelda. Nii et igatahes täna on kõiki teid, kes täna meiega olite, kaasa elasite ja kohtume siis juba uuel laupäeval, kui ongi meil hõbeda match Kohtla-Järvelt. Nii et seniks püsige terved ja kohtumiseni juba uuel nädalal. Coolbet. Aus ja eestimaine. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Eesti hokkit toetab Standard, Škoda, Vita Pictura, Autocar. Coolbet. Aus ja eestimaine. Thank you.
Итак, мы беседуем с играющим тренером Нарва ПСК Ильей Ильиным. Илья, по горячим следам, расскажите об эмоциях от игры. И начали вы хорошо. Реализация большинства сегодня тоже хорошая, однако счет абсолютно не в вашу пользу. Ваши комментарии. Ну да, согласен с вами полностью. Начали хорошо, вроде бодро. Все, ребята завелись. Ну, сколько мы уже не выигрывали, очень давно. Как бы хочется победить. И начали, да, хорошо, но все закончилось не в нашу сторону. Проваливаемся, постоянные провалы. И ребята пантеровские очень хорошо реализовывали свои моменты. У нас моментов тоже было немало, но да, нам просто не зови, я не знаю, нам в какую игру просто не везет. Ну, не знаю, вот так. Скажите, вы начинали сезон как тренер со скамейки. В последних играх вы опять игрок на площадке. Что последовало за этим решением? Четвертую игру, да, я играю. И, ну, во-первых, у нас много травмированных игроков. 5 человек травмированных. Mm-hmm. И 4 человека, они уехали, ну, назад, ну, работали. Они как бы выходные приезжали, mm-hmm. играли в Финляндии сейчас. И им никак не уехать. То есть они потеряют работу из-за пандемии. То есть, ну... И пришлось выйти, потому что народу вот только-только. Как бы. То есть есть определенные проблемы с составом, да, у вас? Да, со скамейки вообще нету, как бы. Вот приходится выходить играть. Насколько тяжело вот так вот в три пятерки играть 2 дня подряд? Ну, честно говоря, как-то вчера тяжелее даже было. Сегодня как-то, может, второе дыхание открылось. Но сегодня были вроде силы, но опять проиграли. Что? Ну, надо отдать должное вашей команде. Вы боролись прям до самого конца, несмотря на счет. Казалось бы, игра была сделана, но нет. Вы все время шли, вы пытались. Как бы вы показали истинный характер. И мы вам желаем восстановиться в первую очередь. Я так понимаю, что у вас плей-офф начинается уже в следующую субботу. Как будете готовиться к игре? Какие планы? Да, сейчас пару дней отдохнем. Да, вы правы, у нас очень важная игра. То есть за вылет либо они, либо мы. Будем готовиться. Не знаю, как там... Народ, может, еще там один после травмы, может, выйдет. Так что будем готовиться, надо выигрывать, попадать в плей-офф. До конца пойдем. Вы хотите попасть в четверку, хотите участвовать в Кубке Эстонии, чувствуете в себе силы? Да, конечно, хотим побиться еще немного, я не знаю. Ну, хотим, конечно. Мы желаем вам удачи. Нам очень понравилась сегодняшняя игра. Спасибо. Удачи вам в субботу, в конце регулярного чемпионата. Всего хорошего. Спасибо большое, спасибо. Mäng läbi minu kõrval Pantrite abitreener Pelle Sildre. Täna veenev võit 7-4. Kuidas mänguga rahule jäite? No ei anda midagi nii veenev võit. Et, eks eilne oli ka jalgades, aga poisid on teinud natukene ka korrektuuri, et suutsid oma mõttena ära visata. Ning sellist närvilisust oli muidugi terve mäng näha, eks ole. Et ühele poole ja teisele poole, aga lõppe kõik jah. Täna jah, natukene tundus ka, et algul ei saanud vedama, pärast ei saanud pidama. Paar täna väga ilusat sooritust mängijatelt, paar väga ilusat väravat, et kindlasti on siin väike edasiminek toimunud Pantrite värava tegemistes. Jah, sellemõttes, et väravaid oli täna mitu ja paremini kui eelmised korrad võibolla, aga pigem see närvilisus oli see, mis ei taha küll kellegi kapsaeda midagi visata, aga minu isiklik arvamus on see, et kohtunik lasi nagu mängu käest ära, et väga, väga närviline, et ei ole nagu sellist konkreetselt joont, et annan mingi asja eest ja teinekord annan üldse. Täitsa aru saada. Aga teil veel üks oluline nädal ees, järgmine laupäev, väga, väga tähtis mäng Kohtla-Järvel HC Everestiga. Milline on plaan selleks mänguks, kuidas valmistute ja millist tulemust ootate? Eks valmistus algab juba kohe peale tänast mängu hea tundega võib-olla, et võit selja taga ning eks ta on aasta tähtsa mäng Everesti vastu pole... sel hooajal väga midagi suutnud teha ka ja nende kodused, et ootame loomulikult kõigilt 110% ja sellega me lähme läbi, ma arvan. Aga tänan ja soovin teile edu uueks nädalavahetuseks. Aitäh! Meil on встреча grupa telefonu, tam on dadadi
iPhone.